Kiemereng'anio emerongo ibere agasoma kwaye 13 kere kibungo kegateba ng'a tobaisa gwanja chitoro obaisa koba omotauka aramukia amaisao naye nonyore endagera enyinge tabu kiemereng'anio emerongo ibere agasoma kwaye 13 batanga tobaisa gwanja chitoro obaisa koba omotaka aramukia maisao naye nonyore endagera enyinge hato basakoba kwanchite chitoro kaigima ramukia anga maisao tugutobarangeti boka ekemambia soka gali siko liyango ikiagaranga ogende korara omuntu mutaka niganchite chitoro sana ekera okugenda korara buli gali nigora nyare ko nekyanga ko gendere ko bumutatali korara guko mwanchi murigereria community nga ekero korara nga osoye bulire gali oyitundu boborangeti tobusa korarera matabo nebonete nga orambali birengerere byago omanye nganga ibone nsi ikire nga kyubonete kwerigeria tobusa gwikaransa garu nga bona nyasaye nabakoreta nyasaye nigagokonya umuntu oli ogwekonya soka isiko gali kero nsarara nga actually umuntu yatemire kuligia nere nari abasoyi mateba nga inchira umuntu yakobuka inchira umuntu yairwete gukora imirimo yaye tigansisenie emirimo yamagokaye iga abantu bari okonyara nga mwanchite korarira amato muganyete nga mugweta anduterekande ekero ko bumoro enchiringa buneyo nigo kwariganya obutaka gocha asenka yago gwese ase ori igonero buyanga gwe karakaria watu gutobarangeti akwaneke ngana akwara boli na basani nga rero ngaitogo soera onya kurigie bisoero nyasaye tako gotiga actually ngana bako gosira erindo nyore kelioganitie asobogima bwao ekina kike bungo keri tuko mwanchi murigereria